aruskipt'awayatarakïna, uka carrera lingüística uksankiri yatiqirinakampi, yatichirinakampi, uksan p'iqt'irixa arst'awayaraki. Kunjamasa aymara aruxa medios de comunicación uksa tuqiru mistsaski, ukanakatwa walipuniwa lup'ikipt'awayapta, amuyt'awayapta, chuymsa llamt'asiwayapxaraktwa. Aymar aruta jach'añchaw utjañapataki. Ukhamawa jila kullakanaka, aymarasti ajarnakjamawa aqantatapxtan aka uraqpachana, ukatxa mä k'ita p'inqasiñanakawa utjaraki, ukanatwa kunjamasa ukanakxa jani p'inqasiña utjaspa, ukanakata amuykipt'awayapta, kunjamasa redes sociales uksa tuqinakasa aymara aruxa apkatt'ataspa, uksanakana qillqt'ataspa, arst'ataspa, ukham sasinawa arxatt'awayapta. Aka qhipa maranakanxa, radionakana, televisión tuqinakanwa, aymar aruta kunayman wakichäwinakax saramti, ukax askikiskiwa, ukampinsa ch'amanchañawa, ukampinsa juk'ampi askin sartäwinakawa ch'amanchatäñap sasinawa akhamata arsuskaki. Jichhapachanakaxa uñstawayxarakiwa TV uksa tuqinakana, ukhamaraki radio ukanakansa uñstawayxarakiwa. Pachakiw pist'ist jilat kullakanaka, arumantkamapanaya jilata Roberto.